Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 18 Desanm. Bonswar. Biro Meteorolozi in averti ki kapab annan debouli later e delo ki pou monte lo semen akoz mare o demen bomaten. SBC in lans son servis OTT apele SBC Plus. Lakour Dapel i rezet rapel Carlos Cafrine dan ka mert kont li e in osi dismiss en ka ki Mukesh Valabhji ti'n anmennen devan sa lakour. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki sa proze lotel sis zetwal lo Assomption pou kontribye bokou anver lekonomi pei e osi dan prezervasyon sa zil li menm, Aldabra e lezot zil dan zalantour. I ti pe koz kot en konferans lapres State House yer apremidi. Lotorite Lapes Sesel in anonse ki lasezon lapes omar pou reste fermen ziska lannen prosenn, apre ki resers i montre ki lakantite sa lespes pe diminye. E vwala, sa ti bann pwen prensipal bilten pour tanto. Nou al lo bann detay aprezan. Biro Meteorolozi in averti ki i kapab annan debouli later e osi delo ki pou monte lo semen akoz mare o demen bomaten. Sa i akoz lapli ki'n tonbe apremidi e ki ekspekte kontinyen tanto e menm tonb en pe for demen granmaten. Sef Egzekitif Biro Meteorolozi, Vincent Amelie, in demann piblik an zeneral pour zot pran bokou prekosyon. I azoute ki letan pou amelyore komansman Vandredi. Nou pe war ki nou pe ganny en bon pe lapli ki'n tonbe plito lo kote apremidi. Nou pe ekspekte ki pou kontinyen la aswar. E sa lapli kapab menm vin en pti pe pli for lo granmaten. E sa lapli lo granmaten, i pou osi koensid avek moman kot nou pou annan nou en mare o 6 er 51 pou al lo kote 7 er. E sa i en moman kot dimoun osi pe tant sirkil en pe. Alors, i enportan ki dimoun i pran prekosyon neseser a sa moman, sirtou bann ki pe fer lo lakot, akoz nou kapab war en pe delo ki monte. Nou pe ekspekte ki sa kondisyon i pou plizoumwen pandan sa bann moman, tanto e demen. Nou pe ekspekte ki letan pou konmans amelyore par lo kote Vandredi. E nou bann model ki nou annan isi kot Biro Meteorolozi, i pe menm montre nou ki pou antre dan Nwel, nou pa pe ekspekte en bon pe lapli. Nou pe anvizaze ki nou pou war en pti pe plis soley ki lapli pandan nou letan Nwel. Eski i annan bann moman ki petet later in tro bwar delo ki kapab annan problenm prezan? Vi ki sa lapli in tonbe pour bann dernyen zour, e la nou pe ariv en sitiasyon kot prezan later preski nepli kapab kontinyen pran delo. Alors, pour sa lapli ki pe kontinyelman tonbe la apremidi e tanto e granmaten, i kapab osi annan sa posibilite kot bann debouli later kapab konmans arive. Alors, i enportan ki nou pran bann mezir prekosyon. Eski sa kalite sitiasyon i annan pour fer avek sitiasyon letan dan larezyon, parey nou fek war siklonn Chido? Pa neseserman, nou dan nou sezon lapli. Alors, Desanm e Zanvye, toultan de mwa dan nou sezon lapli. Aktyelman, i sa de mwa ki nou dir nou peak rainy season, kot nou ganny plis lapli. Me parfwa, si ou konpran en pti pe pli byen sa travay li menm, letan ou annan ou sistenm siklonik ki devlope pli anba dan sid avek nou, parfwa i ede pour kit nou dan en letan kler, me moman ki sa bann depresyon i disparet, sa i fer sa posibilite pour nou zonn lapli, sa bann sistenm ki donn nou lapli pour rekonmans formen dan nou rezyon. Alors, larepons pour kestyon se ki i napa okenn siklonn pour le moman, me lefe ki sa enn ki ti la Chido in disparet, sa i fer ki prezan nou zonn lapli i rekonmans vin etabli li dan nou rezyon e ki pe donn nou sa bann lapli. Dimoun i aprezan kapab akse e get bann progranm ki SBC i ofer, swa lo zot mobile, tablet oubyen byen bann smart TV. Sa i vin la ki SBC in lans son servis OTT apele SBC Plus ozordi. E sa servis i enn ki gratwit pour dimoun ki pe reste Sesel e zot selman bezwen internet, koneksyon internet. Se avek slogan Ou lekran, ou swa ki SBC ti lans son servis OTT apele SBC Plus. OTT, sa ki an Angle i apel over the top, i en term ki servi pour dekrir provizyon bann konteni televize lo internet ki donn en endividi plis swa lo kalite e lafason ki zot akse e get bann progranm. Sa servis i enn ki SBC in travay lo la pour detrwa lannen apre ki i ti lans son servis DTT an 2018. Avek sa servis, nou annan nou prezan kapabilite pour ofer konteni SBC, pa zis Sesel, me dan lemonn antye. Avek zis en username ek en password, ou sign up e ou kapab ganny akse avek bann channel ki SBC i pe ofer. Pour le moman nou annan en douzenn. Sa servis i enn ki pou gratwit pour bann ki anrezistre pour servi isi Sesel, me letan SBC i entrodwir son servis video on demand lannen prosen, pou annan en kou ki pou vin avek pour bann dimoun ki pou anvi souskri avek sa servis. Msye Dupre dir ki SBC pa ankor finaliz sa pri, me i pou anonse pli tar. Lodyans a dir nou si i vo lapenn oubyen non, kantite konteni i annan oubyen non, me nou krwar ler nou pou lans sa bout parti peyan, i pou bezwen fer li donn zot valer pour zot larzan. I bon fer resorti ki YouTube, Facebook e lezot platform enternasyonal pa pour SBC. Annan en platform ki pour nou, i donn nou bokou lavantaz pour market sa ki pour nou. Se lakonpannyen Unique Cast ki baze Lakroa travay avek SBC pour devlop e enplimant sa servis. Sa servis i kapab ganny download dan Play Store ouswa App Store e i osi kapab ganny akse atraver lyen ott.sbc.sc. Ti annan bokou faz teste lo sa servis. Nou teste internally avek nou bann partners osi, zot in teste to make sure napa okenn hiccups ki nou pou engage dan sa launch process. So ti annan en bon beta testing phase. Nou fini depase la beta testing phase. La nou konfidan ki nou kapab delivre sa servis ki pli agreab pour nou popilasyon Seselwa. Nou bezwen remarke ki, of course, nou annan Netflix, nou annan bokou lakonpannyen enternasyonal ki pe provide content that's international, ki dimoun i anvi gete. Me i osi enportan pour nou pran ka avek nou kiltir, sa ki pour Seselwa, sa ki sorti kot nou. And i en sans pour nou demonstre ki nou kapab fer osi. Dan lefitir, zot a war ki nou pou fer nou mye pour provide sa good content. E konteni Kreol atraver lemonn ki bon, i rar. E ou kapab mazinen, si nou pe prodwi konteni ki ase enteresan pour nou bann konfrer Morisyen, Rodrige, ou menm ayer, Ayiti, ou bann lezot konteni ki inik pour nou sa, me ki koz avek nou bann zilwa, ou kapab war pour dir pou annan lentere ladan. So, nou, nou anvi ki nou konteni, premyerman, nou responsabilite i pour nou bann taxpayer Seselwa, e sa Freeview i fer sa bout. Me nou annan osi stratezi pour nou kapab ofer nou progranm Kreol beyond the Seychelles shores. SBC in osi travay pros avek sa trwa lakonpannyen ki fourni internet dan pei pour asire ki sa servis i delivre lo son lobzektif. Lakour Dapel in ofisyelman fermen pour lannen 2024 avek desizyon bann ziz sa lakour lo ka ki zot in ekoute la Desanm. E sa sesyon Desanm i trwazyenm e dernyen sesyon Lakour Dapel pour sa lannen. Lakour Dapel in rezet laplikasyon Carlos Cafrine, konmkwa soumisyon final dan sa ka kont li ti tro long, konmkwa bann manm ziri ti fatige, e ki soumisyon Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden, ki ti pe prezid sa ka mert kont li, ti enfliyans ziri kont li. Ziz Mathilda Twomey, ki ti pe donn bann detay lo sa desizyon, in dir ki sa lakour pou toudmenm fer rekomandasyon ki Lakour Siprem pa fer bann soumisyon ki long alavenir, e ki pou sekestre bann manm ziri a sa pwen dan bann ka pour zot kapab repoze, ki vedir met zot dan en landrwa an sekirite, san kontak ki pa neseser. Pour fer rapel, sa i konsern ka kot Cafrine in kondann lavi prizon dan ka mert en pti fiy 3 an ki ti mor an Me lannen pase. Lakour Dapel in dir ki Cafrine in abiz sa pti fiy mantalman, fizikman e seksyelman, e ki sa santans lavi prizon i pli bon pinisyon pour li. Ziz Twomey in osi dir ki an zeneral, sistenm sosyal, lapolis e lasante, eksepte sa dokter ki ti alert lotorite lo labi kont sa pti fiy, in fail, e ki zot pa'n fer okenn swivi pour asire ki sa pti fiy ti pou vivan ozordi. In osi averti medya pour raport byen lo bann tel ka pour ki i balanse. In toudmenm note ki lamazorite bann temwen dan sa ka in donn levidans an prive, ki redwir lenformasyon ki medya i gannyen e ki Lakour Siprenm i bezwen alavenir annan en pli bon balans lo sa size temwannyaz an prive. In osi note ki annan en retar dan file sa ka, se ki avoka Joel Camille pa'n pran son responsabilite byen e Lakour in fer lord ki pa ganny son peyman legal aid. In osi annan en rapel ki Mukesh Valabhji ti'n anmennen devan sa Lakour kont desizyon Ziz Helen Carolus konsernan byen e propriyete sa koup Valabhji. Lakour Dapel in dismiss sa rapel lo teknikalite ki ni Mukesh Valabhji e ni menm parmi son bann avoka pa ti prezan pour sa ka kan ti kriye an premye fwa. De zour apre, ler ti rekriye, enn bann avoka etranze sa koup ti aparet ankour, an dizan ki sa koup e okenn bann avoka pa ti okouran. Lakour in fer son lanket e al dan rikord rezistrar pour prouve ki avoka France Bonte ti'n resevwar bann lenformasyon neseser, menm si in dir non oparavan. Lakour Dapel in la fer lord ki en kopi sa zizman i al kot Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden pour pran bann mezir neseser kont sa avoka. Sa enn de ka pli prominan ki Lakour Dapel in ekoute pandan son trwazyenm e dernyen sesyon pour sa lannen. Ziz Anthony Fernando i dir ki bann ziz sa Lakour in travay vreman dir pour fini bann ka e ki reste zis bann ka ki fek file. With the delivery of judgments today, there will be, as at today, only 11 appeals left to be heard in the Court of Appeal, which I intend to list for hearing and dispose of during the 2025 April session, along with any other short appeal cases that may be filed after today. All the 11 appeals listed for the April 2025 session were filed from September 2024 onwards. It is always my vision to dispose of an appeal within 6 months of filing. To achieve this objective, I need the cooperation of my sister and brother justices, the bar and the staff, both at the Supreme Court and the Court of Appeal. We continue to need to have the support of the executive and the legislature without being under obligation to them for the efficient functioning of the Court of Appeal, as we are not financially autonomous. They need to be conscious that an independent, impartial and efficient judiciary is an absolute necessity for the proper functioning of any government. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki sa proze lotel lo zil Assomption pou anmenn bokou benefis dan lekonomi pei e osi ede dan prezervasyon Aldabra, ki en sit patrimwann mondyal, e osi bann zil dan son zalantour. Prezidan ti dir sa letan i ti pe reponn kestyon zournalis kot konferans lapres yer State House, o size bann konsern ki pe kontinyen konsernan sa proze lotel sis zetwal lo Assomption e bann lenpak negativ ki kapab annan lo sa zil e osi Aldabra. Medya ti osi oule konn son pozisyon apre ki akter renonmen Leonardo DiCaprio in zwenn sa petisyon enternasyonal e fondasyon sa akter ti kontribye anviron 1 milyon dolar Ameriken, ki lavaler 15 milyon roupi, pour lesanz det Sesel ki'n ede dan lenplimantasyon bann zone maritim proteze e endirekteman travay ki SeyCCAT pe fer. Parfwa, ladministrasyon i kapab annan en lopinyon, me en lotorite i annan en diferan lopinyon. Ki lanvironnman, ki planning, ki i en lot lorganizasyon. Nou tann bokou bann dimoun ozordi la, nou tann Leonardo DiCaprio, ou tann enn de bann lezot dimoun ki koz lo kominote enternasyonal. Me ozordi mon anvi ankor enn fwa redir en keksoz. Wi, nou kontan kominote enternasyonal. Me selman la, kominote enternasyonal i koz plis ki i fer. Kominote enternasyonal i koz lo Aldabra. Me eski nou'n demann nou ki kontribisyon kominote enternasyonal i fer pour gard Aldabra sa ki i ete? E mwan mon kapab dir avek ou ki Aldabra, se pa kominote enternasyonal ki gard li e ki prezerv li. Laplipar larzan ki ganny servi pour administre Aldabra, i gannyen atraver larzan ki nou ranmase dan nou lendistri touris pour Vallée de Mai. E ofet Sesel li, i ed bann reserser etranze pour zot ganny zot PhD, pour zot ganny zot Masters, parski zot vin isi, zot fer zot resers, se nou ki fasilit bokou sa bann keksoz pour zot. E ofet, i annan serten refleksyon ki ladministrasyon pe fer pour nou regarde ki mannyer both Assomption avek Aldabra i ava kapab pli byen ganny proteze e ki mannyer i pou reste konman patrimwann Seselwa. Okenn proze i ava dan benefis nou pei, i ava ede pour ed nou lekonomi. Ou konman patron SIF, eski ou partaz menm pwennvi avek sa bann lezot manm SIF? Wi, mwan mon patron SIF, me sa board, zot ganny drwa annan zot lopinyon. E mon konnen ki pou dir Onorab Georges, ki chairman board, i annan son lopinyon. E nou koze ansanm. Parski tou lopinyon i enportan. E la mon kapab dir ki se SIF ede pour donn en syantis pour fer rapor biodiversite pour Assomption. Letan Assomption i fini met sa manual an aplikasyon, se Aldabra ki pou en danze pour Assomption. Parski sa ki zot in demann Assomption pour fer, touy tou lera, tir serten plant, ensidswit, annan bann kontrol e tousala, i pou fer ki Assomption i pou bokou pli sekirize e son biodiversite pou bokou pli ganny proteze. Assomption i enn bann zil Sesel ki'n pli ganny eksplwate. In annan plis ki 160,000 tonn gwano ki'n ganny retire lo Assomption. Assomption ozordi, ou marse, ou mars lo tou bann koray, e sa vezetasyon ki ti annan lo Assomption in ganny detri. Ziska en zwazo ki ti natif lo Assomption, Abbott's booby, in sove. Donk, wi, zot ganny drwa annan zot pwennvi, me sa ki enportan, se konservasyon Aldabra ki reste top priority, e konservasyon Assomption ki reste top priority, parey osi dan group Aldabra, i annan Cosmoledo avek Astove, tou sa bann zil nou pou prezerve e nou pou gard li pli zoli posib. Prezidan in osi donn en mizazour lo lanket ki pe fer dan bann lensidan swadizan gas ki ti arive dan diferan landrwa lo Mahé, enkli kot serten lekol. Prezidan i dir ki ziska la pa ankor kapab determinen egzakteman kwa sa sibstans ki ti pe ganny servi. I dir ki toudmenm lanket pe kontinyen pour konnen lekel ki ti pe fer sa bann aksyon ki in dekrir konman kriminel pour afekte sosyete. Enn bann trend ki letan nou'n fer lenvestigasyon in montre ki pou dir i pa ti en keksoz organize konmtel par en group dimoun, me se plito aksyon serten endividi. Letan nou regarde bann ler ek bann lensidan, ou pou remarke ki pou dir, par egzanp, zanmen in deza annan de lensidan ki ariv an menm tan dan diferan landrwa. Sa dan li menm li en lendikasyon ki pou dir sete en endividi ki ozordi in deside ki pou dir pou pas kot lakour, alor i fer sa kot lakour, e demen i deside ki pou dir pou al kot lekol Belo, apre demen i pou al kot lekol Beau Vallon. Alor se en endividi ki'n, an prensip, konmsi nou al dan sa direksyon. Me selman akoz i en gas, zis konman ou spray li, i evapore. I difisil pour ou ranmas en gas pour ou kapab fer sa analiz, me selman bann diferan dimoun ki annan leksperyans avek bann diferan gas in donn en lendikasyon ki pou dir sa gas ki ti pe ganny servi plito konman en pepper spray. En pepper spray ki vreman for. Par egzanp, kot bann lekol, bokou zanfan in ganny sa bann reaksyon ensidswit. Me selman i kler ki pou dir sa i en keksoz ki ganny fer par serten endividi ki senpleman anvi hurt society. E pour mwan se sa ki tris. Sa pour mwan i kriminel en kantite e mon ti ava kontan ki lapolis i kapab met lanmen lo sa dimoun, akoz mon krwar ki pou dir sosyete i kondannen sa bann kalite aksyon e nou pa kapab tolere bann aksyon parey. Kate Carolus, pardon, Kate Carolus pe vin nouvo Sef Egzekitif Komisyon Medya. Prezidan ti fer sa lanons yer dan konferans lapres State House. I ti osi anonse ki Sekreter Deta bann Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, pe al pran son retret e son sikseser pou ganny anonse byento. Zournalis ti osi oule konnen ki pe arive avek prosesis pour apwent en nouvo Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. IDC, an relasyon avek lavertisman ki zot ti mete pour CEO IDC, in annan bokou laplikasyon. Kwa, in annan plis ki 16 dimoun ki'n, etranze konman Seselwa, ki'n met zot non, zot in fini shortlist, zot in fini fer interview e zot dan sa staz la kot zot pe finaliz zot desizyon. Letan board IDC i ava'n deside lekel ki zot ava kontan war konman CEO, then zot ava anvoy zot rekomandasyon kot Vis Prezidan, senpleman akoz li ki IDC i tonm anba son purview, e li aprezan i ava fer sa rekomandasyon avek mwan, epi mwan mon ava fer sa lapwentman. Lo Media Commission, mon'n fini nonm sa dimoun ki pou ansarz Media Commission, e sa se Miss Kate Carolus. Mon'n fini ganny rekomandasyon sorti kot CA e mon'n fini donn direktiv pour son lapwentman. Alors, letan nou pou ariv lafen lannen, pou napa okenn board ki pou outstanding. E anmenmtan osi, mon kapab dir ki SS Afif pe pran son retret e mon ava, pandan sa semenn la, apre konsiltasyon avek Cabinet, nonm Cabinet Secretary. E Prezidan Ramkalawan in osi envit manm piblik pour fer en pti promnad dan zarden State House, kot zot a kapab vwar bann dekorasyon Nwel. Zot pou kapab fer sa vizit sa wikenn, setadir Sanmdi ek Dimans, apartir 7 er diswar ziska 11 er diswar. Bilten i kontinyen. Apre resers ki Lotorite Lapes SFA in fer dan 18 parmi 20 landrwa lo lakot Mahé kot oumar i viv, sa lotorite i dir ki konsernen avek rediksyon dan lakantite oumar. E SFA in dir ki pou prolonz fermtir sezon oumar pour ankor en lannen, 2024-2025, e Lotorite Lapes pe demann dimoun pour aret bann lapes ilegal, akoz sa osi i annan en lenpak lo sa kalite lespes. An Oktob 2024, nou'n undertake nou annual lobster survey ki nou fer an kolaborasyon avek bann peser. So, dan sa survey, nou'n kapab survey 18 site otour west coast of Mahé. E bi sa survey se pour nou assess popilasyon oumar e pour ganny lendikasyon zot leta sa stok. E pandan sa survey nou kolekte lenformasyon lo grander oumar, lakantite e osi bann pwa oumar ki ganny atrape. E sa i kouver 18 sit, parey mon'n dir, lo kote was Mahé. E nou bann rezilta i montre ki, an term catch, in annan en rediksyon konpare avek survey ki nou ti fer an 2022. E la in annan en rediksyon 22%. Catch pour sa lannen ti 59 kilo ki nou'n gannyen. E sa en rediksyon 22% konpare avek 2022. E osi an term long term average, letan nou konpar lakantite throughout bann survey ki nou'n fer, nou war ki catch ki nou'n gannyen pour sa sezon, pour sa survey, i 30% pli ba ki nou long term average, ki 84 kilo. Tou bann oumar ki'n ganny atrape, nou'n war en rediksyon anviron 19% an term biomass, letan nou konpar 2024 ek 2022. E letan nou get an term lakantite osi, tou sa in redwir par 8%. Sa ki nou apel legal size, sa i dir sa i bann oumar ki par lao 7.5 santimet ki ti pou ganny atrape dan fishery. Sa osi tou nou'n war en rediksyon 26% an term biomass. Parey ou konnen, bann gro oumar i enportan an term reprodiksyon. I montre konmkwa i annan en rediksyon ki kapab poz en konsern an term reprodiksyon a long term. So, se pour sa ki i annan bann mezir pour entrodwir sa closure pour sa sezon. Sek Lendistri Sesel, SCCI, ansanm avek COMESA, in organiz en latelye lo regilasyon sertifika lorizin pour komers. Sa latelye i pour bann manm pei Lafrik ki koz Franse, ki manm Konsey Biznes COMESA. E bi sa latelye se pour zot konn plis lo bann benefis ki en biznes pou gannyen letan zot enport bann marsandiz sorti Lafrik olye lenportasyon dan lezot pei. Plis lenformasyon lo regilasyon sertifika lorizin e ki mannyer i anmenn lavantaz pour bann biznes. Sa ti topik prensipal ki bann manm pei Lafrik ki koz Franse, manm Konsey Biznes COMESA, in aprann plis lo la. Regilasyon sertifika lorizin i bann lareg administratif e kriter ki ganny servi pour determin lorizin bann prodwi ki travers bann frontyer, par egzanp Lafrik. Si sa bann marsandiz i kalifye, i pou benefisye bann biznes avek en rediksyon tarif anba en lagreman komers lib. Fasilitater sa latelye, Msye Guillaume Giroux Sominen, i dir ki pour sa rezon ki sa lalwa i enportan. The opportunities come from the agreement, and the agreement provide for a number of tariff reductions when the goods which are originating from the area are imported in a country, say Seychelles, if you are importing from other African countries. And to be able to benefit from that preference, the goods must show that they have been produced in Africa in accordance with the rules of origin. And this is the reason why the rules of origin are so important, because they condition the benefit of the tariff preference. Either you are an importer and you want to have goods cheaper, and this is possible thanks to not paying the tariff duties. For those goods to be allowed to not pay the tariff duties, they must comply with the rules of origin. Today, we talked about a number of flexibilities which allows the private sector to satisfy more easily the rules of origin. Sometimes it's very complicated or very strict to comply with those rules, and there are a number of mechanisms which make it easier. Diskisyon lo sa regilasyon sertifika lorizin i osi en fason pour ankouraz biznes pour fer komers Lafrik e konn plis lo bann benefis ki en biznes pou gannyen ler zot pe enport bann marsandiz sorti Lafrik olye enport dan lezot pei. Nou vwar ki nou kapab fer pli bon lesanz an term nou prodiksyon, nou bann prodwi. Savedir nou kapab aste plis kot Lafrik e rod bann fason kot nou kapab benefisye in terms of pour sey fer pri kou desann in terms of enportasyon. Apre pour nou, obviously, Sesel bann biznes pour revann zot prodwi. Nou vwar ki Lafrik, bann resours i ganny aste par bokou lezot pei, parey an Ewop, an Chine, zot aste bann resours ki sorti dan Lafrik pour fer bann prodiksyon. So why not nou Sesel, nou pa regard sa loportinite ki pli pros avek nou? Alor sa workshop ozordi, nou pe koz lo sa bann kod, bann tarif kod ki ou kapab servi, ki ler ou pe ranpli ou form ek custom, ki ou kapab benefis in terms of bann custom duties ki ou kapab peye, in rules of origin. E nou bezwen osi acknowledge nou gouvernman, sirtou Ministry of Trade, in travay plizyer ane avek bann pei Lafrik pour zot come up avek sa lagreman lo ki bann kod, bann tarif ki nou devret servi. Madanm Pillay i dir ki zot annan plan pour kontinyen fer menm latelye avek lezot sekter prive dan pei. Sa latelye de zour in terminen ozordi. Santer Tania Jeremie in raport pri prestizye ODA, pri dan kategori Superstar Les Lafrik. Tania i premye artis Seselwa ki ganny nominen pour sa award e i ti pe konteste kont sis lezot artis Les Lafrik. I ti resevwar son pri dan en seremoni organize par Bechatu Tole Marian Multimedia, BTM, Lethiopie. E pri ODA, dirize par Lasosyasyon Kiltir Lethiopie, i en platform ki rekonnet e rekonpans lekselans dan lendistri lar Lethiopie e lezot pei Lafrik. Sa leksperyans ti enn ki ti nouvo e en leksperyans inoubliyab. E mon kontan ki mon'n kapab al laba pour resevwar sa award an personn. E mon krwar si mon pa ti ale, petet mon pa ti pou konnen, i pa ti, so i en loner, mon proud ki mon'n kapab ale. E yeah, aprezan mon kontinyen travay. I definitivman mean ki mon'n reach a new milestone dan mon karyer lanmizik. I en gran keksoz pour mwan. E i montre mwan pour dir i annan dimoun pe war mon travay, pa zis isi. Sa award in more of a recognition award. I pa'n vin ek okenn pri, me selman mon'n network bokou. Mon ankor an kontak avek bokou bann artis ki pe perse dan Lafrik an se moman. So sa i enn bann keksoz ki mon kapab dir mon pe travay lo la. Mon pa pou les sa award al an ven. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz kondoleans pour Prezidan Mozanbik, Filipe Nyusi, swivan dega ki siklonn Chido in okazyonnen laba. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir ki se avek gran sagren ki in aprann lenpak destriksyon sa siklonn ki'n kout lavi e detri bann lakour, lenfrastriktir e osi mwayen gannyen bann dimoun dan plizyer parti Mozanbik. Prezidan Ramkalawan in dir ki gouvernman, pep Seselwa, li menm i eksprim senser kondoleans avek gouvernman e pep Mozanbik pandan sa moman difisil. Prezidan i termin son mesaz an dizan ki gouvernman Mozanbik pe fer bann travay sekour e ki i konfidan ki pep Mozanbik pou sirmont sa kriz avek lafors e kouraz. Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, in anvoy en mesaz kondoleans e senpati pour solidarite pour Prezidan Konsey Departman Mayotte apre bann pert e dega ki siklonn Chido in okazyonnen lo sa zil. Pros 1500 dimoun in perdi zot lavi dan sa bann dezas. E dan son mesaz, Minis Radegonde in dir ki se avek gran latristes ki lepep Seselwa li menm in aprann sa nouvel sagrinan ki'n arive Mayotte. Lo non pep Seselwa, gouvernman e lo son non personnel, Minis Radegonde in eksprim son kondoleans e santiman solidarite senser anver bann fanmir viktim, tou bann Maore. E anmenmtan, Minis Radegonde i dir ki i swete ki bann ki'n ganny dimal i rekipere ase vit. In termin son mesaz pour asir tou bann Maore lanmitye senser, solidarite e osi konpasyon sorti kot pep Seselwa. E sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Mersi. Bonswar.